สวัสดีครับสวัสดีผู้เข้าร่วมการสัมมนาในวันนี้ทุกท่านนะครับผมภูริพัฒน์เครือนพรัตน์นะครับทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับวันนี้ครับเนื่องในโอกาสครบรอบ 24 ปีสถาบันพระปกเกล้านะครับสถาบันพระปกเกล้าเราก็ได้ร่วมกับมูลนิธิคอนราดอเดนาวประเทศไทยและสถาบันศึกษาการพัฒนาประชาธิปไตยหรือ iDS นะครับต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่การสัมมนาสาธารณะในหัวข้อระบบพรรคการเมืองเหนือรัฐของสหภาพยุโรปในบริบทของความท้าทายนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมีวิทยากรมากมายหลากหลายท่านนะครับโดยคร่าวนะครับผมจะขออนุญาตกล่าวว่ามีวิทยากรกี่ท่านก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะส่งให้กับท่านดร.เซลินอาเกตแคโรนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการคอนราดอเดนาวประจำประเทศไทยได้กล่าวเปิดการสัมมนานะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการกล่าวปาฐกถานำนะครับโดยคุณอองตวนคริโพนะครับเป็นผู้อำนวยการนะครับสถาบันการศึกษาสภายุโรปนะครับประจำSoutheast Asia นะครับและจากนั้นก็จะมีดร.ฟรานซิสกาคาสเตนเซนนะครับเป็นนักวิจัยนะครับที่สถาบันวิจัยรัฐสภาที่เยอรมนีนะครับแล้วก็คุณดานิเอลเฮลมันนะครับก็เป็นนักวิจัยอยู่ที่สำนักอยู่ที่สถาบันวิจัยรัฐสภาที่เบอร์ลินประเทศเยอรมนีเช่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการอภิปรายโต๊ะกลมนะครับของนักวิชาการและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของประเทศไทยนะครับภายใต้หัวข้อพรรคการเมืองเหนือรัฐกับบทบาทกับบทเรียนนะครับของการพัฒนาพรรคการเมืองนะครับซึ่งก็จะมีการนำการสัมมนาโดยรองศาสตราจารย์รงบุญสวยขวัญนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของประเทศไทยนะครับและก็ดร.สติธรธนานิติโชตินะครับผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าและก็อาจารย์ณัชชาภัทร อมรกุลนะครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญจากวิทยาลัยการเมืองการปกครองสถาบันพระปกเกล้านะครับในช่วงการอภิปรายโต๊ะกลมในช่วงท้ายนะครับก็จะเปิดโอกาสให้กับท่านวิทยากรได้พูดประมาณท่านละ 10-15 นาทีในรอบแรกก่อนนะครับได้มีการเสนอนะครับนำเสนอข้อคิดเห็นใดๆนะครับแล้วก็อาจจะมีการถามตอบคำถามนะครับในรอบนั้นนะครับหลังจากการสัมมนาโต๊ะกลมในรอบแรกก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นวิทยากรท่านใดอาจจะอยากมีคอมเมนต์มีข้อคิดเห็นหรืออยากจะมีการเสนอในรอบที่2ใดๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วถ้าผู้ชมทางบ้านนะครับไม่ว่าจะอยู่ในทาง Zoom หรือทาง Facebook Live นะครับสามารถฝากคอมเมนต์นะครับหรือว่าคำถามมาได้เลยนะครับหรือถ้าใครอยู่ในทาง Zoom นั้นก็สามารถที่จะยกมือนะครับเพื่อที่จะถามคำถามโดยตรงได้เลยนะครับผมก็จะเป็นแอดมินคอยดูทุกท่านอยู่นะครับแล้วทุกท่านยกมือมาผมก็จะเรียงคิวให้กับทุกท่านแล้วก็เปิดโอกาสให้กับท่านขึ้นมาถามคำถามได้นะครับตรงนี้ต้องแจ้งให้ทราบอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าในวันนี้การสัมมนาของเรานั้นในช่วงแรกก็จะมีการพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับวิทยากรจะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษท่านก็สามารถที่จะฟังเป็นภาษาไทยได้นะครับโดยการเลือกที่เมนูแปลภาษาใน Zoom นะครับทางด้านล่างนะครับเมนูแปลภาษาหรือ interpretation นะครับในภาษาอังกฤษสามารถกดแล้วก็เลือกภาษาที่ท่านต้องการได้เลยนะครับก็จะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับก็จะมีการแปลจากภาษาอังกฤษเป็นไทยแล้วก็แปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับและก็อย่าลืมmute original audio นะครับหรือว่าปิดเสียงบรรยายปิดเสียงบรรยาย soundtrack เสียงออริจินอลของวิทยากรนะครับไม่ฉะนั้นท่านอาจจะได้ยินเสียงแทรกกันนะครับอาจจะได้ยินเสียงของทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษตีกันตรงนี้อาจจะได้รับคอมเมนต์มาจากครั้งก่อนๆนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมปิด mute original audio นะครับเพื่อที่จะฟังเสียงแปลจากล่ามนะครับก็ตรงนี้นะครับผู้ที่รับชมผ่าน Facebook Live อยู่ตอนนี้นะครับก็เรียนให้ท่านทราบว่าท่านก็จะได้ฟังเสียงที่เป็นออริจินอลนะครับเสียงที่มาจากวิทยากรก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าเกิดว่าท่านประสงค์อยากจะฟังเป็นเสียงแปลที่เป็นภาษาไทยนะครับก็สามารถที่จะเข้า
มาร่วมกับเราได้ในทาง Zoom นะครับนะโดยการลงทะเบียนนะครับนะในGoogle Form นะครับนะซึ่งเราได้ให้ลิงก์ไว้ในเพจของสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้านะครับแล้วก็เพจของ iDS คอนราดเองด้วยก็มีเช่นเดียวกันก็ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนเข้ามาร่วมรับฟังกันได้ในทาง Zoom นะครับเพื่อรับฟังเสียง2ภาษาหรือเสียงแปลนะครับนะจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับนะโอเคครับวันนี้ก็คงจะเป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับนะผมก็ขออนุญาตเวียนเชิญนะครับท่านดร.เซลินแอเกตแคโรนะครับนะเป็นผู้อำนวยการประจำคอนราดอเดนาวนะครับมูลนิธิคอนราดอเดนาวประจำประเทศไทยนั้นได้กล่าวเปิดงานสัมมนาในวันนี้ครับผมท่านเรียนเชิญครับท่าน Thank you, Mr. Moderator. Eminent members of the Thai Parliament, dear experts from Europe and Southeast Asia, ladies and gentlemen, good afternoon in Thailand and good morning in Europe. I hope you will be able to hear us here in Bangkok. We are literally in the middle of a tropical storm here, so I hope the connection will hold on and we will be able to discuss. On behalf of the Konrad Adenauer Stiftung, which I represent, I would like to welcome you all to this seminar organized by the iDS, the Institute for Democratization Studies, and the KPI, King Prajadipak's Institute, with our active support. I would like to thank Dr. Praset, the director of the iDS, who is with us today, as well as Professor Wutisan, the Secretary General of the KPI, for their constructive cooperation with the KAS on this project. This is not our first project together, of course. Over the past years, we have organized 2 hackathons and multiple seminars together on various topics, such as constitutionalism, that could offer open spaces to discuss political developments in Thailand and abroad in a constructive manner. Today's conference is part of a seminar series on public policy formulation, conflict resolution, and reconciliation of social interests that iDS and KAS have been organizing for the last 2 years, together with universities, policymakers, and experts in Thailand and abroad. So for today's event, it's a great honor to have with us Mr. Antoine Ripoll, the Director of the Parliamentary Relations with ASEAN and Southeast Asia in the European Parliament, as you heard before, and Dr. Franziska Carstensen and Mr. Daniel Hellmann from the Institute for Parliamentary Research in Berlin, Germany. So thank you, Dankeschön, to the 3 of you, and merci, of course, for accepting our invitation and being with us today. In the next minute, you are going to present briefly the political system of the European Union, the ideas and challenges related to European political parties, and the links and connections between the European Parliament, national parliaments, and subnational parliaments in order to guarantee an effective democratic process, civic engagement, but also political pluralism and diversity of interests in an increasingly pluralistic society. So that's a very exciting program. On the Thai side, I would like to thank an eminent member of the Parliament of Thailand, Associate Professor MP Rong from Palan Prasharat Party, and also a former lecturer in political science. And maybe MP Riwat from the Seri Ram Thai Party, also a medical doctor, will join us a little bit later. From the KPI, again, on behalf of KAS, I would like to thank Dr. Stitorn, the Director of the Office of Innovation for Democracy, and Mrs. Nachapat from the College of Politics and Governance. So thank you all also for participating in the roundtable discussion and sharing your ideas and experiences on today's topic. Last but not least, my gratitude goes to all policymakers, experts, diplomats, stakeholders, students, and participants from Thailand and abroad who registered today. And thank you for taking the time to contribute to this conference. We are very honored that you all joined us today. Before we start, please just allow me to say a few words about the Konrad Adenauer Stiftung, the KAS as we call it, or KAS.
We are a German non-profit organization financed by the federal government of the Republic of Germany, with offices in Germany and over 100 offices all around the world. We have been working in Thailand for more than 40 years now. And worldwide, we work with our local partners to promote democracy and the rule of law, social market economy, peaceful conflict resolution, freedom of press, quality education, but also innovation, digitalization, and climate change mitigation. And last but not least, international cooperation, of course, between Thailand, Germany, ASEAN, and the European Union. Today's topic, the supranational party system of the European Union, is at the crossroads between democracy, rule of law, and international cooperation, and therefore among the key topics that KAS is working on. So I'm very glad about our common project with iDS and KPI, and about this opportunity today to have a discussion among Europeans and Southeast Asians with the European system as a case study. So I hope that all participants will freely engage in the discussion to exchange best practices and share their experiences. And we will start now with our keynote speaker, Monsieur Antoine Ripoll from the European Parliament, who is going to give us an overview of the supranational party system in the European Parliament. And then we will hear our colleagues from Berlin, who are going to provide us with information about how the parliamentary structure and system of political parties work in Europe to reflect a diverse society. So it will be Dr. Franziska Carstensen and then Mr. Daniel Hellmann. So I thank you all for your attention. I look forward to our seminar. I wish you a good discussion. And Antoine, please, the floor is yours. Thanks for being with us today. Thank you, Celine. Can you hear me? Excellent. So a joy to be here with you this morning in Great Brussels. It's been a sunny summer, but I think that the authorities upstairs have decided that we should all concentrate today on this seminar. So it's a bit more gray outside. It's a pleasure to be with you remotely from Brussels, where I am heading as you said, the ASEAN Southeast Asia office, the European Parliament, and that will be at the heart of our discussions today, together with the political parties, is trying to do its best to enhance parliamentary diplomacy and parliamentary democracy. By the way, Parliament just before summer just created a new Director General for parliamentary democracy partnerships, and I am part of this program. We are setting up shops, antennas in Southeast Asia, but also in Africa, working with the African Union, in New York, working with the UN. We also have an office in Washington, D.C., where we met previously when I was leading the office in Washington. And we also have now that the UK is out of the EU, sadly for us, we have an external office for the UK. I would like to see whether you see my presentation on the screens, or if it's not the case, because tell me if it's the case. Okay, so I was asked this afternoon for you to talk about supranational party system in the European Parliament, the role of European parties in the EU political system. So first, I would like to say a word from where I am studying the European Parliament, because it has to do with the whole process. You can go to the next slide. The European Parliament is a directly elected body of the EU with legislative, supervisory, and budgetary responsibilities. So as you know, for any European law to be adopted in Europe, you need an agreement of the two bodies that represent one, the sovereignty of the people of the states, that's the Council, the member states, and the sovereignty of the people, that's the European Parliament. The European Parliament passes together with the Council EU laws, and we do that based on European Commission proposals.
The European Parliament elects the European Commission, now chaired by Mrs. von der Leyen, who, by the way, tomorrow in Strasbourg will deliver her annual State of Union address. And the European Parliament established the EU budget. So why am I talking about European Parliament? Because we are talking essentially today about the political parties, and I just wanted to make, before we begin with the parties, a distinction, and at the next slide, between the political groups in the European Parliament and the political parties, because sometimes it's not really clear. So the political groups are parliamentary group, like in any national parliament. We have parliamentary groups, the members of the European Parliament, which are coming from 27 member states. Now that the UK left 27 member states, they are not sitting by nationality, they're not sitting by language, they are speaking by political groups. There are currently 7, I check because it changes regularly, so 7 political groups in the European Parliament. The main 2 groups are the center right, the EPP, and the center left, the SND, the Socialists and Democrats. Then, in order of importance of numbers of members, it doesn't mean anything about the quality of the politics, of course, but in terms of numbers of, you see here 176 members out of 705 for European Parliament, also for the EPP, 145 for the S&D. Renew Europe is the liberal, what we call traditional liberal group, 102. Then you have the Greens, 72, the ID, which are more Eurosceptic, if I may say, 65, the ECR, which are the Conservatives, 63, the Left, 38, and all the members who are not able or willing to be part of a parliamentary group, the non-inscribed NI are 43 at the moment. So that shows you the hemicycle on the right. That means that no political group until now, and that is the direct result of the European elections every 5 years, no political group has the majority. That means that all the groups are a minority per se, big majority or small majority, but that means that in order to pass laws and to find agreements, and we need to build compromises. So compromises in certain member states, in certain cultures, is the bad word. In the EU system, and especially the European Parliament, but also the Council or the Commission, it is a very good word. This is the policy on which we can function in the EU. We need to reach out to the others. We don't always agree on things, but we need to find majorities, and to find majorities, we need to reach out to the others and to try and find majorities. That's political groups. And now I come to the next slide, to European political parties. This is what we are talking about today. This is a relatively new entity because the parties and their affiliated foundations, which have their headquarters in Brussels, are rather new. They were created by the Maastricht Treaty in 1992, and they are regulated since 2003. And we currently have 10 European political groups, parties, sorry. So I said before we have 7 political groups at the European Parliament, but we have 10 political parties at the European level. And you can see behind this slide all the various 10 parties that are largely represented at the European Parliament, but not more than that. So 10 instead of 7. So to form a political party in Europe, we have rules. Of course, we have criteria. First, you must have the parties must have legal personality in the member state in which their seat is located. The party must observe the founding principles of the European Union, namely the principles of liberty, democracy, respect for human rights and fundamental freedoms, and the rule of law. This is the fundamentals of our EU. The party must have participated or intend to participate in elections to the European Parliament. It must have in at least one quarter of the member states of the 27 member states, one or both of the following. Either it must have received at least 3%
of the votes cast in each of those member states at the most recent European elections, or it must already be represented by members, whether members of the European Parliament for those states or members of the national parliaments of those states, or member also of regional parliaments of those states. So then there are all the rules linked to the transparency of their revenues. The parties must publish their revenues and expenditure annually. They must publish a statement of assets and liabilities annually. They must provide a list of its donors and donations exceeding 500 euros, etc. They cannot accept anonymous donations. So there's all a list of rules that are ensure that these parties, one, respect the fundamental values of the EU, and also that they respect, the rules of transparency, which is fundamental. So we can maybe go to the next slide if you want. The political groups and parties have a growing influence in the decision-making process. They work together. So the political groups enable an effective decision-making process at the European Parliament. I said before that no political group at the European Parliament has the majority in the European Parliament. That means that our groups need to find agreements between themselves to pass the law. And that means that, of course, there are many lines of divide in a parliament like the European Parliament, where you have more than 300 political parties represented. 300 political parties represented in the European Parliament. That's a big number. And you can wonder, how can it happen that with so many parties represented, we can find agreements on votes? Well, that is because from 300, we go to 7 political groups, and these 7 political groups are working together. So that does not mean, of course, that the center-right will always agree with the center-left and the liberals and the Greens and the conservatives and the etc. And the left. It means that the main line of divide, and that has been like this for the last 15 years. It does not mean it will last forever, but for the moment, it means that the main line of divide in the European Parliament is not so much as you could imagine in a national context, left or right, or south or north or east or west. It is really, are we pro-European? We want more European integration, or we want less or no European integration? So at the moment, the big line of divide of the European Parliament is the parties and the groups that are in favor of more EU integration on the main issues like climate change, energy, migration, the political, the economy, the pandemic, these kind of things, or are we in favor of less? At the moment, and that is the result of the previous elections in 2019, we will see what happens in 2024 when we have the next elections. At the moment, more or less 70% of the European Parliament groups or members are pro-European. They want more EU integration on these issues, and 30% want less or no integration process. So that is the main line of divide. And this is why it's so important that political groups are structured and decided to put, sometimes their ideological differences aside, because if they did that, we could not find an agreement. When you have 300 political parties represented, if each of one is playing its ideological card only, then of course you cannot have an agreement either within the parliament or even less with the member states to find a legislation. So that is essential for building a democracy and a functional democracy. We find agreement and compromises between the groups that are pro-Europeans. The second aspect is that these groups which are pro-European is mainly the center-right, the EPP, the center-left, the Socialists, the Democrats, the S&D, the Liberals, Renew Group, and the Green Group. They form a coalition, and they actually formalize this coalition at the occasion of the von der Leyen Commission a few years ago. And
they have a common program that is the basis of this for the support of the current Commission. That means that Mrs. von der Leyen and her commissioners have relatively to stick to this program because the Parliament has the power to vote no confidence to the Commission. So you can see that both by agreeing to find majorities to vote laws and make laws for Europe together with the Council, and in an agreement to form a coalition that backs the program of the Commission, which has the monopoly of initiative of most, essentially monopoly of initiative, we are making democracy a reality in Europe. I would go to the next slide if you want. So we are, all this is, as I said, it's recent, only the Maastricht Treaty created. So we are permanently revising and perfecting our democracies are a work in progress all the time. And we are, as we speak this week, the European Parliament is in plenary session in Strasbourg, and this very week Parliaments are going to vote a report to perfect these regulations. We want to make sure that the political parties are more transparent, more accountable, that their finances are better controlled and are, healthy. And we want to also expand the possibility for parties European parties to expand to the countries that are not in the EU, in the current EU member states, and that's why we enable the possibility for parties that are part of a country that is member of the Council of Europe. So it's a larger entity than just the EU, and it includes the countries of the EU neighborhood, including in the east or in the south. So we want these countries to be part of this democratic process. The next slide, maybe. And then I want to be not too long so that we can have time then for other intervention debate. So title of this slide is From National to European Politics, a Cultural Gap to Overcome. What I mean by that is that we live in a Europe that where people are educated, were born, are educated, live in a national context. Our people, our citizens, do not live, well, they also live in European context, but mostly they are educated. I'm a French guy, as you can recognize from my accent, and I was, born in France, educated in a French educational system. My parents were French, etc., etc. So I've been living in this world of the national environment, and the more it goes, the more issues are becoming global and at least regional at EU level. And more people are actually calling for more EU competence on issues where we hadn't thought of it before. Like the recent example is the pandemic. There was no, and there still is no formally competence of EU in public health. I mean, very limited. And now we saw with the pandemic that there is a request, there is a will, a need that we saw in practice during the pandemic, that there is a need for more coordination, more common action when we have a pandemic. The same goes when we had and we still have migration issues. Most of the people in Europe, like 70 to 80%, believe that we need to coordinate our rules on migration. We have now a high inflation coming up. We all understand that our member states are struggling with that, and it's good to coordinate our efforts to make sure that we can master this new phenomenon. The same goes, of course, with energy, environment, and other issues. So we have to make sure, and that is the role of the political groups and the political parties, that even if we are raised in a national culture, in a national environment, the new main topics of European influence or regional influence, the same in Southeast Asia, things are becoming more, regional or global, and our member states are having more and more hard time to deliver and to find solutions for their constituents if they act on their own. This is why we have our regional integration processes, and it's important for this
processes not to be bureaucratic, but democratic and genuinely democratic, that we train, that we inform, that you educate, that we make sure that the people who live and are raised in a national context understand and participate fully to the European exercise of democracy. So for the moment, if you ask a citizen in the street in Brussels, in France, or in Poland, what they know about European political parties, they will know not much. They will mostly know that in their national system, there are 8 or 9 parties, and probably they will be able to tell you which are the main political parties in their country. I am sure they will have a harder time to identify the names or the main functions of the political parties in Europe. So this is a work in progress. We have to make sure that people who come from a national context are better informed, know better about how democracy is working at the European level, and that is not done from one day to another. That is why I think there is a cultural gap to overcome. I must say that the young generation, I have 2 children who are 20 and 23, and for them, it's much more obvious than for me, for my generation, I'm 59, they reason more as global people, they reason more as Europeans more than nationals. So I believe that for the next generation, the cultural gap that I am highlighting here will be less important, and they will be more acute, more attuned to the European integration process. I am sure the young Southeast Asians will have more at heart the level of ASEAN to try and cooperate on issues. I will finish. I think I have the last slide, if I'm not mistaken. No, that was my. So really, my point is to say that we have these instruments that are instruments fundamental for our democracy, that are the political groups, mostly the political parties in the EU. We have to make sure that these parties are better known. We have to make sure that when we have European elections, but also when we have national elections, often people complain that they say, oh, but the EU is not doing enough on migration or not enough on climate change. And this is an issue that only at the European level we can deal with efficiently. But if they say, well, we're not doing enough, and so I don't like what I see in Brussels, then what happens sometimes, or more than sometimes actually, is they will vote for parties that will actually do the reverse of what they would like, which is parties that are populist, that will actually be part of the 30% of the parliament, which is anti-European. And so there is a nationalist or populist reflex, and people have to understand that if they want more European Union on these issues, then they need to, their vote on the national level has an impact, because if you are an Italian, for example, and you want more Europe and you vote for a party that is willing less Europe, this party will be active at the European level and will be part of those who are decreasing the capacity of Europe. So if you are a person who wants less Europe, then you should vote for a party that reflects your opinion. If you believe that you want more Europe on certain issues, then you must realize that if you vote at a national level for a party that supports this idea, then you have more leverage at European level. So it's a new attitude that we have to develop. It takes time. It takes generations, probably. And I believe the same is true in Southeast Asia. So I will stop there. I hope I was informative and not too long. I thank you for attention. I will just do a little publicity and tell you that if you are interested in what we do on the European Parliament in ASEAN activities, we have a Twitter account, a Facebook account, an Instagram account, and it's EP in ASEAN, like European Parliament in ASEAN. Thank you very much to the organizers, and looking forward to the hearing the other speakers, and thank you for your attention. All right, thank you very much, Mr. Ong Tuan Kipol. That's a very insightful lecture. โอเคครับขอบพระคุณคุณอองตวนลิโพมากๆนะครับนะที่ให้การบรรยายเกี่ยวกับ
พรรคการเมืองในสหภาพยุโรปนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นkeynote อีกเวทีหนึ่งนะครับซึ่งมาในหัวข้อของ EU Political Party System and Political Pluralism นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองพหุนิยมกับพรรคการเมืองในสหภาพยุโรปนะครับว่าความแตกต่างหลากหลายนั้นสามารถทำให้คนนั้นมีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นได้อย่างไรในยุโรปนะครับซึ่งวิทยากรของเราก็จะมีดร.ฟรานซิสกา คาร์สเซนเซนนะครับแล้วก็คุณดานิเอล เฮลแมนนะครับก็ตอนนี้ก็ท่านทั้งสองท่านก็พร้อมแล้วนะครับผมก็จะขอเรียนเชิญทั้งสองท่านนั้นขึ้นพูดได้เลยนะครับโอเคPlease welcome Dr. Franziska Carstensen and Mr. Daniel Hellman on the floor, please. Thank you very much. Yeah, thank you for your kind invitation. We will just share our file and I hope you are able to see it. Okay, so we would like to thank you very much for the kind invitation, and we appreciate the opportunity to present to you a speech on the following topic: European political party system and political pluralism, enhancing the diversity of voices and interests. And Mr. Hellman and me, we structured our speech as follows. First of all, I will give you a short introduction on the views on political parties and political pluralism in Europe. Secondly, Mr. Hellman will take over and he will talk to you on parties, parliamentary party groups and elections in Europe. And thirdly, I will come back to you talking on cooperation modes between parliaments in the European Union. So first of all, we will talk on what are political parties in Europe. And I copied in a quote from the German Constitution, Article 21, that is dedicated to political parties in Germany. And the first sentence reads, political parties shall participate in the formation of the political will of the people. So what you do have here is the acknowledgement that political parties should participate in the formation of the political will, so that it is not a natural process, but has to arrive at in discussion between different political parties. So that's quite important that this is acknowledged in the Constitution. Secondly, it is said they may be freely established. So that is, of course, clear. So there are no barriers for establishing a political party. Thirdly, it is said the internal organization must conform to democratic principles. That is, of course, especially important, or in particular important because of the German history. So political parties in Germany need to go with democratic principles, may it be for selecting party leaders, may it be for selecting candidates for parliamentary elections, or may it be on agreeing on political aims. So these processes must be conformed to intra-party democracy. And fourthly, it says they must publicly account for their assets and for the sources and use of their funds. So there is a public accountability for parties in Germany. When we now go to the European level, we do have the Treaty on the European Union, and we have here formulations that kind of is similar to the one we already read. That is, the political parties at European level contribute to forming European political awareness and to expressing the will of citizens of the Union. So here now we do not have political will, but the political awareness that political parties contribute to. And of course, it is stressed that they express the will of citizens. And I also added the Charter of Fundamental Rights of the European Union. Here we do have the formulation that political parties contribute to expressing, and here again, it's a political will of the citizens of the Union.
So we also do have a differentiation between political party and European political party. So as you see, political party meaning here, parties that are established on the national level, so it's on the member state level, but we also do have European political parties that are political alliances which are registered on the European level. So there is a difference between those two conceptions of parties in Europe. So if we briefly summarize it, we can say political parties in Europe, there is a basic assumption that different views in society should be expressed freely in groups, and that these groups of people come together freely to pursue political objectives. They are definitely thought of as long-term associations, so not just short-term for an election or one political aim. And if you want to frame them as functions, you can say that political parties have the functions of expression, aggregation, and integration of different interests, contributing to the formation of political will of the people. So I would like to add short remarks on political pluralism in Europe. That is, of course, like the basis for the parties. So it is acknowledged that different social interests exist and that there are organizations and that they do have a wide influence on political decisions. And it is aimed at including as many views as possible in decision-making, may it be in socioeconomic terms, but also in ethnic cultural dimensions. A German political scientist, Ernst Fraenkel, introduced a few decades ago, was one of the introducer of the concept of neo-pluralism. And he also talked about the autonomous organization of social interests. And he thought that the common welfare can be created as a result of conflicts between organized groups. And he put a lot of emphasis on the fact that for this conflict regulation, you would have non-controversial sectors of society and controversial ones. And he emphasized that it's important that the main players do agree on rules of the game, so that there is a non-controversial sector, so that you can have then your controversies in. So I wanted to introduce this rather important conception of conflict regulation between parties. And now I would like to hand over to Mr. Hellman for the second part. So, hello. Yep, exactly. Sorry, my mouse is not working. Okay. It should have stopped. Not yet, but I think I just can start the screen sharing by now. I have to share this one. All right. Again, thank you for having me here, and a warm welcome from Halle, which is not Berlin, but it's also in Germany, and the sky is also quite gray, as I assume is in Berlin as well. And I'm here to briefly explain European parties to you, because as you will see, it's an interesting and rather complex issue, and my presentation will probably and likely repeat a lot of things Mr. Ripoll already explained to you. So I try not to repeat everything, but a few things I would like to point out again, and it's I think it's not bad to repeat important lessons and takeaways. So this slide you might already know. It's the current composition of the European Parliament, but let's take a step back and start about party development. So
There have been early associations of similar parties at the European level as far back as the late 19th century, but those can't really be called parties as we know them today. So the actual party development started more or less with the establishment, and then especially with the first election to the European Parliament in 1979. And since then, the MPs who were elected on the ticket of their respective national parties formed parliamentary groups, in short PPGs of similar ideologies, and from those PPGs, European parties as we know them today more or less formed. So this, you already know, this is the seat distribution in the European Parliament today. Across the 705 MEPs, members of the European Parliament. I will not repeat all the names of the PPGs again, but you can keep at least those symbols and logos in mind, because they will most of them will reappear on the next slide when we talk about the European parties. This slide you also already know, but I want to point out an important feature, I think, that's rather interesting about the European party system. So first of all, it's important to keep in mind that the PPGs play a crucial role in forming parties, and they still heavily impact their policies. But since the first European election in 1979, the parties have established themselves as more or less independent entities. And here you see the symbols of the 10 officially registered European parties, who also profit from the European party financing. And as you see, most of them have the same name and the same logo as their PPGs from the slide before. So like, for example, the European People's Party, the EPP. In these cases, the EEP PPG, so the parliamentary group of the EPP, consists predominantly of EPP parties. But there are other forms of cooperation as well, which makes the issue a little bit more difficult. For example, the Renew Europe group, the currently liberal Renew Europe group, consists of MEPs of two Euro parties, the Alliance of Liberal Democrats, in short LD, and the European Democratic Party, the EDP. And the parties, the respective members of these Euro parties even compete in national elections. For example, in Germany, the FDP is a member of the LD and is directly competing for votes with the Freien Wähler, which is a member party of the PDE. So in addition to the New Europe group, encompasses parties who are not associated with any Euro party, like, for example, the French La République En Marche or the Romanian USR. So even in one PPG, there's a considerable amount of plurality of different national and European parties, which makes cooperation more complicated, but also increases the plurality in the European cooperation. So to make the matters even more complicated, the Euro parties are not restricted to just parties from or inside the EU member states. Here we have the example of the party structure of the LD, so the Liberal Party, which currently encompasses 70 member parties, from which there are several from not EU member states, for example, Jabloko from Russia, or two parties from Switzerland. So these they are not just EU member parties in the Euro parties, but also other parties from the European continent, which makes the structure a little bit more complicated. As you also see in this slide, the party structure is mostly confederal, so meaning the national
member parties make up the overall majority of delegates. As you see here, the ALDE member parties nominate their delegates to the Council and the Congress. And the Council and Congress appoint, respectively elect, the President and Secretary General, which serve as the executive branch of the party. But individual membership is also possible and increasing, currently sitting around 1,340 within the LD. So as you see, it's mostly the national member parties dominating the party decisions of the Euro Party, and another heavyweighter is the Renew Europe group inside the party. So which is the parliamentary arm, the parliamentary group of the member of this party, in addition to the members of the PDE, which I explained earlier. So as you see, it's quite complicated, this topic of European parties, and it's mostly dominated by national parties. But so far, and this is an important point Mr. Ripoll already pointed out, Euro parties are not well known across Europe. This is mostly due to the prominence of the national parties, for example, in elections to the European Parliament so far. I say so far because the EU is currently planning on changing this, at least partially. But so far, only national are present at the ballot. So election campaigns are instead mostly dominated by national issues and candidates. And here's one example. This is the main campaigning motive for the European election of the SPD, so the Social Democratic Party in Germany. It's depicting the lead candidate Katharina Barley, but there was no motive in Germany to be found depicting the lead candidate of the Socialist Party. So the SPD is a member of the Socialist European Party, and the European Socialist Party had an own lead candidate, Franz Timmermans, but he was not portrayed in any way in the election campaign of the German SPD. So you would assume one issue is the language barrier, because Europe currently has 24 official languages, and campaigning across Europe would necessitate to fluently speaking at least most of them. But for example, in Hans Timmermans' case, he spoke fluently German. So this was not really an issue. It was just the national party saw better chances by presenting their own national candidate than presenting the European candidate. So as you can see, there's still a struggle going on between the national parties trying to emancipate from the European parties, trying to emancipate from the national parties, and the national parties trying to dominate the policies of the European parties. So the EU seems to support this development with the aforementioned policy proposal, planning on introducing transnational lists, which would for the first time bring the Euro Party logos and names on the ballots, and thus making them better known across Europe and the national context. And for now, I hope I was able to give you a brief overview without too much repetition about the issues of the transnational parties are facing in Europe, and how they are currently structured. And talking about transnational corporations, I will hand the word back to Ms. Carstensen for a brief overview of parliamentary cooperation at the multi-level stage. So I stop screen sharing. And I will start again. You don't see it, do you? No. Okay, so we can just go with yours then.
Okay, thanks a lot, Daniel. So yeah, we are coming now to the third part that is on cooperation of parliaments. So first of all, why is it seen as necessary to have a cooperation of parliaments in Europe? First of all, it is thought that by cooperation you can tackle a perceived democratic deficit and that you could gain additional legitimation by bringing in the national parliaments and subnational parliaments of Europe. And thirdly, it is thought to ensure that the subsidiarity principle is not violated. So meaning that you will have another layer of democratic scrutiny in the European Union. So therefore, the aims of the corporations are that you would enable parliaments to express disagreement with policies planned on European level, and to exchange, of course, experience, also best practice, experience and knowledge between parliaments. So we could go to the next slide. Thank you. So we already had forms of cooperation between parliaments before 2009, but the Treaty of Lisbon had rather decisive regulations, especially because it did not only acknowledge that these cooperation exists, but was really asking for, pushing for having those cooperation. As you can see in Article 12, it said, national parliaments contribute actively to the good functioning of the Union. So these cooperation are seen as contributing to a good functioning. And one of the things that is mentioned then is that they contribute to the good functioning by taking part in the interparliamentary cooperation between national parliaments and with the European Parliament. The same you find in Protocol 1. Also here, it is asked for actively for cooperation between European Parliament and national parliaments. They should determine the organization and promotion of effective and regular interparliamentary cooperation within the Union. So when we go to the next slide, we see that there has been a different cooperation modes have developed on the European level between national parliaments. The longest one is the Conference of Speakers of EU Parliaments. The first meeting was already in 1963, but there was a 10 years gap and there were kind of irregular meetings, but it has been a regular forum since 1999. And it, of course, as the name can tell you, assembles the speakers of the different national parliaments of European Union member states. And it's the main driver for additional cooperations between parliaments. There has been for about 10 to 12 years another organization that is called the Parliamentary Dimension of the Council Presidency. The Council Presidency changes every 6 months in the European Union. Sorry. So each member state gets the opportunity to have the Council Presidency in a rotation system. And before it used to be just a meeting of the executives, but for the last 12 years, it was thought, yeah, we should have more inclusion of the parliaments here. And this has developed into a rather broad mixture of different interparliamentary meetings that goes then together with the parliamentary dimension of the Council Presidency. So a whole program will laid out for 6 months, and there are many meetings then in the capital of the member state that has got the Council Presidency. And we can now go to the third one, which is the COSAC, the Conference of Committees of European Affairs. That has been a long established institution on the European Union level. And as you can see, it assembles members of committees on European affairs of national parliaments. It meets regularly, and it's a main exchange platform for members of those committees. Now we will go to two younger interparliamentary conferences that have been established
or they were established 12 years ago. And one of them is exclusively on the policy field of foreign and security policy. The other one is on more economic terms. And both of these conferences are held in the frame of the parliamentary dimension I have mentioned earlier. And both of them were created by the Conference of Speakers. They assemble again members of national parliaments and of the European Parliament to discuss the specific policy fields and to exchange information. And we also have another thing that in addition, there are lots of interparliamentary committee meetings. They are not, it changes from time to time, which topics are more pressing. So it's not so many, it does not need to be regular, but it might be an ad hoc meeting that is then organized by the parliamentary dimension of the Council Presidency to have specific interparliamentary committee meetings. And last but not least, I would point out that the parliamentary administrations are of utmost importance in the development of cooperation between parliaments. And so I would like to mention the IPEX, the Interparliamentary EU Information Exchange Platform. And here the parliamentary administrations can exchange important files and documents that help to scrutinize EU initiatives. And we also have had the trend of establishing offices of national parliaments in Brussels. The first were the Danish, Italian, and Finnish parliaments already in the 1990s. And over the last 30 years, most national parliaments have opened up such offices in Brussels, and parliamentary administration staff is working there. They meet each week, and it's a major point for parliaments for having someone in Brussels for facilitating cooperation. So I would like briefly to go on the cooperation on the European level between subnational parliaments. As you can see, it's much less than for national parliaments, but the Conference of European Regional Legislative Assemblies, called CALVE, that was founded in the 1990s, is quite important as a major cooperation forum for subnational parliaments. They are an important player on the European level. Some subnational parliaments opened also some offices in Brussels, but not all of them. And of course, they can participate in the Committee of the Regions, which is an advisory body, also in kind of old institution on the European level, but somehow they sit there together with members of the executives of subnational entities. So what we see, it's less cooperation than on the national state level, especially when you look at interparliamentary committee meetings. You do not really have this on the subnational level, but the conference, the CALVE conference, is rather important player. So we then come to our conclusion, to a short summary of what we spoke about. So first of all, parties in Europe are established freely and are aimed at contributing to the formation of the political will of the people. Secondly, European parties are still emancipating from their parliamentary party groups, which is furthered by the European Union. Thirdly, the parties represent a multitude of different views and form around more or less similar ideological beliefs. And fourthly, as we have seen since the Treaty of Lisbon, there has been an intensifying of interparliamentary cooperation for explicitly enhancing a good functioning of the European Union. And we would like to thank you for your attention. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Francisca and Mr. Daniel. That was a very interesting lecture นะครับขอบคุณดร. ฟรานซิสกาและก็คุณดานิเอลมากๆนะครับโอเคครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการอภิปรายโต๊ะกลมนะครับว่าบทเรียนจากพรรคการเมืองเหนือรัฐในระบบของสหภาพยุโรปนั้นนะครับ
ประเทศไทยของเรานะครับนะสามารถที่จะนำมาปรับใช้แล้วก็มีมุมมองอย่างไรต่อพรรคการเมืองเหนือรัฐเหล่านั้นนะครับโดยการอภิปรายโต้กลมในวันนี้นะครับก็จะมีวิทยากร3ท่านนะครับก็คือรองศาสตราจารย์รงค์บุญสวยขวัญนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดร.สติธร ธนานิโชติผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าและก็อาจารย์ณัชชาภัทร อมรกุลนะครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญจากวิทยาลัยการเมืองการปกครองสถาบันพระปกเกล้านะครับตอนนี้ผมจะขอให้รอบแรกนะครับนะเป็นท่านละ10-15 นาทีก่อนนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะมีการถามคำถามหรือว่าเป็นการอภิปรายกันต่อไปแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังพอมีเวลาก็ยังสามารถที่จะให้แต่ละท่านนั้นสามารถที่จะเสนอในรอบที่2ได้นะครับนะก็ตอนนี้นะครับนะผมขออนุญาตไปที่รองศาสตราจารย์รงค์บุญสวยขวัญก่อนเลยครับขอเรียนเชิญครับอาจารย์ครับอาจารย์เปิดไมค์ด้วยครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ผมรองศาสตราจารย์ดร.รงค์บุญสวยขวัญนะครับสมาชิกรัฐสภาไทยนะครับขอสวัสดียามบ่ายไปยังผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับขอบคุณทางมูลนิธิได้เชิญนะครับขอบคุณทางสถาบันพระปกเกล้าที่ได้ประสานงานนะครับตอนนี้ผมก็กำลังอยู่ในพื้นที่เดินทางไปที่สภาซึ่งจะมีการประชุมกันพรุ่งนี้ในเวลาของประเทศไทยนะครับวันพุธนะครับพรุ่งนี้วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์เป็นวันประชุมสัปดาห์สุดท้ายของการประชุมเทอมที่1ของปี2022นะครับก่อนอื่นผมขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงว่าแนวคิดและประสบการณ์ของความเป็นเหนือรัฐหรือสภาเหนือรัฐเอางั้นใช้ภาษานี้นะครับในจากประสบการณ์ของยุโรปหรือสภาของ EU นี่นะครับเป็นลักษณะของเป็นต้นแบบของสภาพของสภาที่เหนือรัฐนะที่เป็นตัวอย่างที่เป็นนวัตกรรมของประชาธิปไตยแห่งหนึ่งของโลกที่คิดว่าถ้าส่งผลต่อคุณภาพของพี่น้องชาวยุโรปแล้วส่งผลต่อคุณภาพของประชาธิปไตยในยุโรปแล้วต่อไปประสบการณ์อันนี้ก็จะต้องขยายไปยังพื้นที่ภูมิภาคต่างๆทั่วโลกนั่นก็หมายถึงว่าตัวสภาที่มีสภาพสูงกว่าสภาของชาติต่างๆนะครับสภาของประเทศไทยสภาของประเทศมาเลเซียซึ่งมันจะมีสภาที่เหนือกว่าสภาของแต่ละรัฐชาติจะเข้ามามีบทบาทอย่างไรอันนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายหรือเป็นความก้าวหน้าหรือเป็นนวัตกรรมที่จะถูกขยายผลต่อจากสภาของสหภาพยุโรปอันนี้นะครับก็ขอชื่นชมแนวคิดของพี่น้องชาวยุโรปที่เป็นต้นแบบของประชาธิปไตยต้นแบบของพาร์ลิเมนต์หรือสภาของแต่ละรัฐชาติและวันนี้ท่านก็ยังคิดถึงสภาที่สูงกว่ารัฐนะครับหรือกลไกที่เหนือรัฐที่เรียกกันว่าสภาเนี่ยมันจะมีบทบาทอย่างไรอันนี้ก็ขอบคุณชาวยุโรปที่คิดและพวกเราก็จะเหมือนกับเป็นคนที่จะมาปรับประยุกต์ใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยกลับมาถึงประเทศไทยตอนนี้นะครับขออนุญาตเรียนว่าสภาพของสภาไทยหรือสภารัฐชาติไทยหรือแม้กระทั่งสภารัฐชาติต่างๆในภาคีของอาเซียนเนี่ยยังมีความเป็นอิสระผมกำลังบอกท่านสัมมนาสมาชิกในตอนบ่ายนี้ว่าสภาของรัฐชาติไทยเนี่ยเรามีความเป็นอิสระหรือว่าสภาของประเทศอื่นๆในอาเซียนเราหรือภูมิภาคต่างๆก็ยังเป็นความอิสระที่ใช้คำว่าเป็นกิจการภายในของแต่ละประเทศซึ่งเราต้องเคารพกันและเราต้องให้เกียรติกันสภาของบ้านเรานะครับหมายถึงประเทศไทยเนี่ยนะครับจึงเป็นสภาที่เวลาจะต้องตัดสินใจอะไรนะครับขึ้นอยู่กับ
เงื่อนไขภายในประเทศขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมภายในขึ้นอยู่กับกลไกและกระบวนการภายในค่อนข้างสูงแม้ว่าเราจะผูกพันกับเงื่อนไขของโลกาภิวัตน์เช่นข้อตกลงที่ประเทศไทยไปทำไว้กับองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆนะครับแต่ก็ยังไม่มีเงื่อนไขที่ประเทศไทยหรือสภาไทยไปทำข้อตกลงไว้กับสภาในของอาเซียนอะไรเหล่านี้นะครับก็จะมีไม่มากนักประสบการณ์ตรงนี้กำลังบอกว่าความเข้มแข็งของสภาเหนือรัฐไทยที่อยู่ในภูมิภาคนี้ยังไม่ได้เข้มแข็งนะครับยังให้เกียรติแต่ละประเทศนะครับยังให้เกียรติสภาภายในของแต่ละรัฐชาตินะครับความเป็นอิสระของสภาแต่ละรัฐชาติก็จะยังมีความเป็นอิสระสูงในการคิดในการดำเนินการในกระบวนการทางสภานะครับอิสระสูงเพราะฉะนั้นถ้าหากหน่วยในการวิเคราะห์อยู่ที่สภาก็จึงบอกว่าสภาของไทยเรายังใช้เงื่อนไขภายในประเทศตามกระบวนการของสภาไทยที่based on หรือว่าอิงอยู่กับรัฐธรรมนูญของประเทศไทยในการดำเนินการคิดในการตัดสินใจอาจจะมีข้อผูกพันกับข้อตกลงระหว่างชาติแต่มันไม่ใช่สภาอาเซียนอันนี้เป็นสิ่งที่เห็นอยู่พบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าในระยะสั้นนี้ประสบการณ์ของประเทศไทยของหมายถึงสภาไทยนะครับประสบการณ์ของรัฐสภาไทยจึงเป็นประสบการณ์ของสภาที่ดำเนินกิจกรรมภายในประเทศไทยของประเทศไทยภายใต้กระบวนการของสภาที่มีความเป็นอิสระสูงไม่ผูกพันกับสภาที่เหนือกว่าสภารัฐชาติไม่เหมือนกับสภาเยอรมันจะตัดสินใจอะไรอาจจะไปผูกพันกับสภาของ EU หรือสภายุโรปอันนี้นะครับซึ่งทางยุโรปเขามีการพัฒนาและเกิดกลไกที่เรียกว่านวัตกรรมสิ่งเหล่านี้ไปก้าวหน้ากว่าเรานะครับอยากจะนำเรียนว่าสภาของไทยเราวันนี้เนื่องจากเรามีการพัฒนาเข้าไปสู่กระบวนการที่เรียกกันว่าการสร้างความเป็นประชาธิปไตยภายในซึ่งเรากำลังที่จะมองว่าคุณภาพของประชาธิปไตยของเรามาจากคุณภาพของสภาแล้วการตัดสินใจของสมาชิกรัฐสภาหรือกระบวนการของรัฐสภาจึงมองกระบวนการภายในมองที่เงื่อนไขของการตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับมองที่ตัวรัฐธรรมนูญของเราที่มีบทบัญญัติไว้นะครับแม้ว่ารัฐธรรมนูญของเราอาจจะมองว่ายังไม่เป็นประชาธิปไตยมากนักในบางประเด็นในบางเรื่องก็ตามทีแต่ว่าเราก็จะเดินตามสิ่งที่เรียกกันว่ากระบวนการของสภาตามรัฐธรรมนูญและเงื่อนไขของรัฐชาติของเราอันเนี้ยนะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าถามว่าบทเรียนจากสภาของ EU แล้วจะมาประยุกต์ใช้อันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่มีมากนักเรียนกันตรงๆนะครับว่ายังมีกันไม่มากนักส่วนความคิดความอ่านอื่นๆที่นอกเหนือจากสภาของไทยที่นำมาใช้นอกเหนือจากเงื่อนไขภายในประเทศที่นำมาใช้ในกระบวนการสภาผมยกตัวอย่างก็ได้อย่างเช่นคำว่า sustainable development หรือการพัฒนาที่ยั่งยืนก็เป็นเงื่อนไขที่นอกเหนือสภาไทยหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของประมงเรื่องของเหล้าเสรีเรื่องอะไรพวกเหล่านี้เป็นเรื่องที่อาจจะอยู่นอกเหนืออยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่เป็นเงื่อนไขมากมายนักผมกลับมาอยากจะเรียนเป็นประเด็นสุดท้ายในสั้นๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ารัฐสภาไทยมีความก้าวหน้าไปมากเรื่องหนึ่งในรัฐธรรมนูญที่เราใช้อยู่ปัจจุบันมันเหมือนกับเป็น pluralistics หรือ plural politics
หรือการที่จะชี้ให้เห็นว่าพหุนิยมในรัฐสภาไทยกำลังจะนำเรียนว่ารัฐสภาของไทยวันนี้ก้าวหน้าไปมากในเชิงเปรียบเทียบกับรัฐธรรมนูญฉบับเก่าๆเมื่อ10 ปีหรือ20 ปีที่ผ่านมาตรงที่ว่าวันนี้ที่รัฐสภาไทยเนี่ยเปิดโอกาสให้ภาค Civil Society หรือภาคประชาสังคมหรือภาคองค์กรประชาชนเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาสู่สภาซึ่งมีกลไกมีกระบวนการอยู่แล้วเขารวบรวมเพื่อสร้างข้อเสนอแนะสร้างข้อกฎหมายรวบรวมความคิดความเห็นของพี่น้องประชาชนในหลายๆเรื่องสามารถที่จะนำมาสู่สร้างข้อเสนอต่อสภาให้เป็นวาระของสภาสมาชิกสภาก็จะพิจารณาประเด็นข้อเสนอของประชาชนเหล่านั้นตัวอย่างที่3 ปีที่ผ่านมาการแก้ไขรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนะครับมีอยู่2-3 ครั้งที่ภาคพลเมืองภาคประชาชนสามารถรวมความต้องการของประชาชนคนไทยที่ไม่ใช่มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้มาจากคณะรัฐมนตรีไม่ได้มาจากพรรคการเมืองแต่ภาคพลเมืองภาคประชาชนนะครับสามารถมานำเสนอรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญได้แม้ว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกรัฐสภาก็ตามอันนี้เห็นถึงความก้าวหน้าหรือแม้ตัวอย่างของข้อเสนอของภาคพลเมืองภาคประชาชนเกี่ยวกับสิทธิของเพศของเจนเดอร์ที่สามารถมีนิยามเกี่ยวกับเพศครอบครัวแบบใหม่เพศเดียวกันซึ่งแตกต่างออกไปจากค่านิยมดั้งเดิมของวัฒนธรรมไทยก็ได้รับการหยิบขึ้นมาพูดคุยในสภาโดยตัวแทนขององค์กรภาคประชาสังคมภาคประชาชนได้พูดคุยหรือเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับสหกรณ์นะครับสหกรณ์สันนิบาตสหกรณ์ก็ได้มีตัวแทนของพี่น้องสหกรณ์ไปรวบรวมความคิดความเห็นอย่างหลากหลายมานำเสนอที่สภาทั้งหมดนี้ถ้าบอกว่าผลคือสมาชิกรัฐสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรไม่รับในข้อกฎหมายที่พี่น้องประชาชนได้ริเริ่มก็ตามทีแต่ก็ชี้เห็นว่านี่คือความก้าวหน้านี่คือการพัฒนาของประชาธิปไตยไทยที่นำไปสู่การยอมรับความเป็นพหุนิยมหรือความคิดความเห็นอำนาจการเมืองของประชาชนมากยิ่งขึ้นกว่าการเป็น representative democracy หรือประชาธิปไตยแบบตัวแทนสภาของไทยจึงพัฒนาไปสู่ประชาธิปไตยแบบการมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นโดยตัวสภาหรือรัฐสภาของไทยนี่เปิดพื้นที่เปิดโอกาสเปิดการรับฟังเปิดโอกาสให้พี่น้องภาคประชาสังคมที่ไม่ใช่ภาคของฝ่ายปาร์ตี้ political party หรือว่าตัวนักการเมืองหรือตัวรัฐบาลเพียงฝ่ายเดียวตรงนี้ก็จะชี้ว่าถ้าบอกว่าอำนาจเหนือก็คืออำนาจเหนือจากสภารัฐชาติแต่สมาชิกสภาของไทยนี่พัฒนาการไปถึงการรับฟังล่างเมมเบอร์หรือภายในเนี่ยกว้างขวางขึ้นก็จะชี้ให้เห็นถึงความเป็นพหุนิยมแต่เป็นพหุนิยมจากภายในเป็นพหุนิยมจากกลุ่มจากเสียงจากความต้องการของภาคประชาสังคมภายในเข้ามาสู่สภาอันนี้ก็จะอยากนำเรียนแต่ยังไงก็ตามก่อนจบในเซกชันนี้นะครับก็อยากนำเรียนว่าประสบการณ์ของพี่น้องสภายุโรปก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่น่าติดตามน่าเรียนรู้ในกระบวนการที่จะพัฒนาประชาธิปไตยให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการและการพัฒนาของผู้คนในประเทศไทยครับผมเซสชันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับครับขอบพระคุณอาจารย์รงค์มากนะครับก็ได้มุมมองเกี่ยวกับรัฐสภานะครับของประเทศไทยนะครับต่อไปผมขอไปที่ดร.สติธร ธนานิติโชติเลยครับรบกวนอาจารย์สติธรเปิดไมค์นะครับ
คุณภูริพัฒน์เชิญผมใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับ ขอโทษทีครับขอโทษทีครับก็ขอทักทายนะทุกท่านนะครับดร.แคโรนะครับก็วิทยากรนะครับผู้เชี่ยวชาญจากทางสหภาพยุโรปและก็ทางประเทศเยอรมนีนะครับก็ท่านวิทยากรประเทศไทยครับท่านสส.รงค์บุญสวยขวัญนะครับก็อาจารย์ณชพัฒน์นะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่สถาบันพระปกเกล้านะครับโดยสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยพยายามนะครับสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพนะครับอย่างที่ท่านสส.รงค์ได้กล่าวไปนะครับว่าคือถ้าพูดถึงโอ้โหเรื่องแบบบทบาทของพรรคการเมืองในระดับซุปราเนชั่นนะครับระดับเหนือรัฐเนี่ยมันดูเหมือนแบบเป็นเรื่องที่ห่างไกลกับวิธีคิดของประเทศไทยมากนะครับในการพัฒนาพรรคการเมืองในการพัฒนาประชาธิปไตยนะครับคือเอาง่ายๆก็คือว่าคือลำพังแค่ประชาธิปไตยภายในประเทศนะครับการพัฒนาพรรคการเมืองให้เข้มแข็งกันเองข้างในให้ทำงานทางการเมืองภายในให้ดีงามเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากมากอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องยากมากอยู่แล้วจะถึงขั้นแบบใฝ่ฝันไปถึงจะมีบทบาทในระดับที่เกิดขึ้นแล้วในสหภาพยุโรปเนี่ยโอ้โหมันดูเหมือนไกลเกินฝันมากนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมอยากจะชี้ให้เห็นนะครับว่าเรื่องพวกนี้มันโอเคมันอาจจะดูไกลเกินเอื้อมหรือไกลเกินฝันแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องเรียนรู้กันไว้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะสบประมาทพรรคการเมืองของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะพรรคการเมืองที่มีความเข้มแข็งในทางการเมืองภายในนะครับได้รับความนิยมจากประชาชนสูงนะครับสามารถแสดงบทบาทในรัฐสภาได้อย่างเข้มแข็งอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะนะครับชวนให้พรรคการเมืองที่มีศักยภาพสูงเหล่านั้นเนี่ยได้หันมานะครับมีมุมมองต่อการพัฒนาทางการเมืองการพัฒนาพรรคการเมืองการแสดงบทบาทของพรรคการเมืองในระดับที่เป็นระดับนานาชาติมากขึ้นนะครับคือผมในมุมเนี้ยผมคิดว่าเราน่าจะผมอยากจะเชิญชวนนะครับว่าบางทีเราก็โอเคละในเรื่องของการพัฒนาทางการเมืองของพรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะยังค่อนข้างนะครับจะให้ความสนใจกำลังยังวนเวียนนะครับอยู่กับเรื่องของการตอบโจทย์เดิมๆที่เราตอบกันมา 20-30 ปีนะครับก็คือการสร้างความเป็นสถาบันให้กับพรรคการเมืองนะครับแล้วก็เราคุยกันในเรื่องนี้ในความหมายที่ค่อนข้างจะแคบไปสักนิดนึงด้วยนะครับหมายความว่าเวลาเราพูดถึงการสร้างความเป็นสถาบันให้กับพรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ยเราก็พูดในมิติว่ามันคือความเข้มแข็งจากภายในนะครับเป็นสถาบันจากข้างในนะครับนั้นเวลาที่เราเขียนรัฐธรรมนูญก็ดีเราออกแบบกฎหมายพรรคการเมืองขึ้นมาก็ดีเนี่ยบทบัญญัติที่เรามุ่งไปสู่การออกแบบพรรคการเมืองเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องของการไปสร้างองค์กรสร้างความเป็นองค์กรไปจัดโครงสร้างไปวางกลไกทางการบริหารนะครับให้กับพรรคการเมืองให้เป็นระบบนะครับการพยายามสรรหาทรัพยากรที่จำเป็นทางการบริหารให้กับพรรคการเมืองเหมือนกับอย่างที่เรามีกองทุนเพื่อการพัฒนาการเมืองเนี่ยเราก็พยายามให้เงินพรรคการเมืองไปทำกิจกรรมให้เงินพรรคการเมืองไปบริหารสำนักงานใหญ่ไปบริหารสาขาอะไรแบบนี้แล้วก็เงื่อนไขในการที่จะได้เงินนะครับสนับสนุนจากรัฐเนี่ยให้กับพรรคการเมืองในแต่ละปีเนี่ยก็วางอยู่บนหลักคิดเรื่องของเชิงโครงสร้างทั้งสิ้นคืออยากให้พรรคการเมืองที่จะได้เงินถ้าพรรคการเมืองอยากได้เงินสนับสนุนจากรัฐเยอะๆคุณก็ต้องมีสมาชิกเยอะๆอะไรแบบนี้คุณก็ต้องไปแข่งขันในการเลือกตั้งแล้วก็ให้ได้คะแนนเยอะๆจากประชาชนมาสมาชิกเยอะรวมถึงสาขาพรรคด้วยนะฮะสาขาพรรคสมาชิกเยอะแล้วก็คะแนนเสียงเยอะเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นเงินสนับสนุนจากกองทุนของพรรคพัฒนาพรรคการเมืองซึ่งอันเนี้ยคือเรามุ่งพยายามทำให้พรรคการเมืองของประเทศไทยเนี่ยมันมีความเข้มแข็งจากข้างในนะครับในมุมมองผมซึ่งผมก็โอเคแหละมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ไม่ควรทำนะมันก็เป็นเรื่องดีแหละนะครับเพียงแต่ว่าคิดแค่นี้มันไม่พอคิดแค่นี้ผมว่ามันน้อยไปนะครับคืออันนึงที่ผมคิดว่าเราต้องทำควบคู่ไปกับการสร้างความเข้มแข็งจากภายในกับพรรคการเมืองคือการสร้างความเข้มแข็งที่ภายนอกด้วยให้กับพรรคการเมืองนะครับคืออันเนี้ยเอาง่ายๆแนวคิดง่ายๆก็คือว่าคือเราควรจะมีการคิดในเชิงสถาบันก็ได้นะครับแต่เราอาจจะไม่ได้มุ่งไปที่การสร้างความเป็นสถาบันให้แก่พรรคการเมืองโดยตรงอย่างเดียว
เราอาจจะพูดถึงในเชิงสถาบันที่มันกว้างขวางกว่าตัวพรรคการเมืองคืออาจจะไปถ้าโฟกัสที่พรรคการเมืองก็คือมันคือการสร้างระบบพรรคการเมืองนะครับคือเราควรจะมีกลไกเชิงสถาบันนะครับการเขียนรัฐธรรมนูญก็ดีการออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการเมืองการพัฒนาพรรคการเมืองเนี่ยที่ให้ความสำคัญกับการสร้างสภาพแวดล้อมนะครับที่เหมาะกับการดำรงอยู่ของพรรคการเมืองนะครับโอเคล่ะอย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะฮะว่าเราเสริมความเป็นสถาบันให้กับพรรคการเมืองจากภายในดีละในระดับที่พอใช้ได้เนี่ยแต่ว่าพรรคการเมืองเหล่านั้นมาไปเติบโตในสภาพแวดล้อมที่มันไม่เอื้ออำนวยให้พรรคสามารถแสดงบทบาทได้แบบนี้มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับคือพรรคก็จะเข้มแข็งอยู่กับเรื่องของเขาเข้มแข็งที่ภายในเข้มแข็งเวลาไปสู้กับคู่แข่งในสนามเลือกตั้งเข้มแข็งเวลาไปเล่นการเมืองกันในสภาเข้มแข็งในการไปผลักดันผลประโยชน์ของสมาชิกของพรรคตัวในรัฐสภาแต่ว่าสภาพแวดล้อมทางการเมืองภายนอกเนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมให้พรรคการเมืองทำหน้าที่อื่นที่มันไกลกว่านั้นนะครับแล้วมันก็ไอหน้าที่อื่นที่ว่านี้ผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่หลายๆอย่างนะครับที่เราพูดถึงเรื่องของการพัฒนาประชาธิปไตยเราคาดหวังจากพรรคการเมืองนะครับอันนี้ผมคิดว่ามันเลยเป็นที่มาว่าเวลาที่ผมได้มีโอกาสปรึกษากับทางดร.ประเสริฐก็ดีทางคอนลาดก็ดีเนี่ยประเทศไทยนะครับว่าถ้าเราจะคุยกันเรื่องพรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ยให้มันมีขอบเขตที่มันกว้างขวางแล้วก็มีมุมมองใหม่ๆบ้างเนี่ยผมคิดว่าเรื่องบทบาทของพรรคการเมืองในระดับที่มันเหนือรัฐขึ้นไปเนี่ยแล้วมันมีตัวแบบอยู่คือที่สหภาพยุโรปมันก็น่าสนใจโอเคล่ะเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาดูเป็นแบบอย่างอะไรเงี้ยนะครับโดยมองเปรียบเทียบว่าในเรื่องของการพัฒนาอะไรที่มันเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศแบบนี้ในภูมิภาคอย่างเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยอย่างประเทศไทยตั้งอยู่เราก็มีอาเซียนเราคงไม่คิดว่าเราจะไปมีแบบรัฐสภาอาเซียนอะไรหรอกนะครับในอนาคตอันใกล้หรือในอนาคตอันไกลอันนี้มันจะไม่ได้โมเดลที่เราจำเป็นต้องไปคาดหวังเพียงแต่ว่าการมองไปที่สหภาพยุโรปมองที่รัฐสภาของสหภาพยุโรปมองบทบาทของพรรคการเมืองซึ่งได้รับเลือกตั้งจากแต่ละประเทศที่เป็นภาคีสมาชิกเข้าไปทำหน้าที่เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะช่วยทำให้เราเห็นมุมมองใหม่ๆของพรรคการเมืองว่าจริงๆพรรคการเมืองในประเทศเนี่ยเราสามารถคิดอะไรในมิติที่มันมีความเป็นตัวแทนของผลประโยชน์ที่มันไกลกว่าแค่วันนี้เราอาจจะมองว่าโอเคพรรคการเมืองมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะมีความเป็นตัวแทนของพื้นที่ของเขตเลือกตั้งขยับขึ้นมาหน่อยอาจจะเขตเลือกตั้งนั้นอยู่ในจังหวัดก็อาจจะมีความรู้สึกเป็นตัวแทนผลประโยชน์ของจังหวัดหรือบางคนมาจากบัญชีรายชื่อเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มผลประโยชน์อะไรบางอย่างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจผลประโยชน์ทางสังคมนะครับแต่ว่าไอ้ผลประโยชน์เหล่านี้ก็ตามหรือในการคิดในเชิงพื้นที่ก็ตามเนี่ยมันมีนอกเหนือจากนี้วันนี้เราอยู่ในโลกที่ก็เราคุยกันมานานนะเป็นโลกที่โลกาภิวัตน์เนี่ยอาจจะเชยไปแล้วนะเป็นโลกที่ดิจิทัลไลเซชันนะครับมันเคลื่อนไหวรวดเร็วมากมายเราพูดถึงเวลาเราพูดถึงคอนเซปต์ของประชาชนพลเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้พูดถึงแค่พลเมืองประเทศใดประเทศหนึ่งแม้แต่ในการเรียนการสอนของในระดับมัธยมก็ดีประถมหรือแม้แต่มหาวิทยาลัยของประเทศไทยก็ดีเนี่ยเราก็พูดเรื่องพลเมืองอาเซียนเราพูดถึงพลเมืองโลกนะฮะอาเซียนซิติเซน global citizen อะไรแบบนี้นะครับมันมีมิติในการมองผลประโยชน์ของผู้คนที่มันไกลกว่าแค่เขตเลือกตั้งแค่จังหวัดของตัวเองหรือแค่ประเทศของตัวเองออกไปสู่ผลประโยชน์ที่มันคาบเกี่ยวในเชิงดินแดนอาณาเขตวันนี้เอาแค่ในย่านอาเซียนเนี่ยเราพูดถึงเช่นเราจะพิทักษ์ผลประโยชน์ให้กับคนที่อาศัยอยู่บนลุ่มแม่น้ำเดียวกันนะฮะเช่นแม่น้ำโขงแบบนี้เห็นไหมครับมันก็มีสมาชิกภาคีหลายๆประเทศอย่างเงี้ยพรรคการเมืองจะมีบทบาทยังไงจะมีนโยบายอะไรต่อไอ้ผลกระทบที่มันอาจเกิดขึ้นกับอิชชูที่มันเป็นเรื่องที่มันคาบเกี่ยวระหว่างพรมแดนของหลายประเทศแบบนี้นะครับอันนี้ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่พรรคการเมืองจำเป็นต้องคิดอยู่เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนตื่นรู้ตื่นตัวประชาชนตั้งคำถามประชาชนไม่ได้มองนโยบายแค่นโยบายปากท้องชีวิตประจำวันละประชาชนทวงถามนโยบายอะไรที่มันกระทบกับเขาในวงกว้างมากขึ้นใช่ไหมครับเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างเช่นกรณีลุ่มแม่น้ำโขงคนในภาคเหนือภาคอีสานที่กระทบกับที่ใช้ชีวิตที่ต้องกระทบกับลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามพวกนี้กับพรรคการเมืองจะคิดยังไง
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชนจะไปดีลยังไงกับเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยใช่ไหมครับหรือจะคิดอะไรในเชิงของความร่วมมือเนี่ยวันเราได้ฟังท่านวิทยากรจากทั้ง3-4ท่านเนี่ยได้พูดถึงเนี่ยวันนี้ก็ผมคิดว่ามันก็เปิดโลกทัศน์ว่าเฮ้ยการไปเป็นตัวแทนของประเทศแล้วไปนั่งในรัฐสภาของสหภาพยุโรปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะไปปกป้องผลประโยชน์ของประเทศตัวเองนะแต่มันไปทำสิ่งที่เรียกว่าไป cooperation คือไปสร้างความร่วมมือกันต่างหากเสมือนว่าความเป็นสหภาพยุโรปเนี่ยมันคืออีกประเทศหนึ่งร่วมกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีเซนส์ของมันอีกแบบนะครับไม่ใช่เซนส์ของการก็ไปต่อสู้แข่งขันสร้างศัตรูอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นวิธีคิดแบบดั้งเดิมแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของชาติแบบชาตินิยมแบบสุดโต่งอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะล้าสมัยไปซะแล้วนะครับมิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันไปไกลกว่านั้นมันไปในระดับที่ให้มันเป็นเรื่องของความร่วมมือแล้วมันการสร้างโอกาสในการพัฒนาร่วมกันซึ่งผมคิดว่าไอ้แบบเนี้ยโอเคสมัยก่อนเราอาจจะคาดหวังไปที่รัฐบาลเลยคือเราข้ามไปแล้วรัฐสภาเองก็ทำหน้าที่แค่บางครั้งนะครับอย่างที่ในรัฐธรรมนูญของประเทศไทยก็พูดถึงว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะต้องตัดสินใจในกิจการของประเทศกับต่างประเทศเนี่ยต้องมาลงมติกันที่รัฐสภาแบบนี้คือไปดูในหมวดที่ว่าด้วยการประชุมร่วมกันของรัฐสภาแล้วก็จะมีเรื่องหลายเรื่องที่มันเป็นประเด็นระหว่างประเทศแต่ว่าเวลาที่เราพูดถึงการไปสร้างความสัมพันธ์ตามปกติเราก็ไปมองแค่ที่ฝ่ายบริหารเราเลยมองข้ามบทบาทความสำคัญของตัวรัฐสภาแล้วเราก็เลยยิ่งมองไม่เห็นเลยบทบาทของพรรคการเมืองทั้งที่พรรคการเมืองนี่แหละคือจะเป็นฐานสำคัญที่จะไปชี้นะครับไปชี้บทบาทของตัวรัฐสภาและตัวรัฐสภาเนี่ยโดยเฉพาะในระบบประเทศไทยที่เราใช้ระบบรัฐสภาเนี่ยรัฐสภาเป็นคนเลือกนายกเนี่ยเข้าไปเป็นหัวหน้ารัฐบาลตั้งฝ่ายบริหารเนี่ยจริงๆตัวพรรคการเมืองจะเป็นฐานที่สำคัญคือถ้าพรรคการเมืองของประเทศไทยคิดอะไรพวกนี้แสดงบทบาทอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันก็จะมีส่วนนะครับส่วนในการที่ไปเอื้อให้สภาพแวดล้อมทางการเมืองคือเราจะไปหวังว่าเราจะสร้างสภาพแวดล้อมทางการเมืองให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็งสามารถแสดงบทบาทได้ผ่านการเขียนกฎหมายอย่างเดียวเขียนรัฐธรรมนูญให้มันเอื้อกับบทบาทของพรรคการเมืองเขียนกฎหมายพรรคการเมืองให้พรรคการเมืองทำงานได้อย่างเดียวผมว่าไม่พอตัวพรรคการเมืองเองด้วยแหละนะครับการแสดงบทบาทนะครับที่เข้มแข็งคาดหวังได้อันนี้จะมีส่วนช่วยอย่างมากให้โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะคือให้ตัวแสดงอื่นๆเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยพรรคการเมืองคือสถาบันทางการเมืองที่มีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งกับการวางรากฐานประชาธิปไตยนะครับคือผมไม่อยากให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยพรรคการเมืองมีหรือไม่มีก็ได้ในระบบการเมืองของประเทศไทยอะไรเงี้ยคือไม่มีก็ไม่เห็นเป็นไรอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดมันไปถึงจุดที่คนคิดแบบนั้นเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าการเมืองไทยมีปัญหาระบอบประชาธิปไตยมีปัญหาแน่นะครับและแน่นอนพรรคการเมืองของไทยก็จะมีปัญหานะครับดังนั้นผมก็คิดว่าวันนี้เราอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับของประเทศที่อาจจะประชาธิปไตยไม่ค่อยก้าวหน้ามากนักอย่างประเทศไทยนะครับที่เราอาจจะได้มาตั้งหลักแล้วคุยกันจริงจังๆเพราะว่าจริงๆแล้วพรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ยผ่านโดยเฉพาะผ่านความร่วมมือของรัฐสภาเนี่ยมันมีช่องทางพรรคการเมืองที่สามารถมีตัวแทนเข้าไปอยู่ในรัฐสภาในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีช่องทางที่สามารถจะขยายความร่วมมือนะครับขยายบทบาทของพรรคการเมืองของตัวเองออกไปเนี่ยจากภายในประเทศไปสู่ภายนอกประเทศได้เยอะเลยโดยเฉพาะผ่านทางสหภาพรัฐสภาโลกใช่ไหมครับที่เขามีการรวมกลุ่มรวมตัวกันแล้วก็มีการสร้างความร่วมมือระหว่างกันหรือแม้แต่จะทำเป็นระดับทวิภาคีก็ได้เช่นระหว่างพรรคการเมืองที่มีแนวอุดมการณ์เดียวกันในประเทศไทยกับพรรคการเมืองที่มีแนวอุดมการณ์สอดคล้องกันในต่างประเทศแบบเนี้ยมันก็เป็นโอกาสที่พรรคการเมืองไทยควรจะคิดเรื่องพวกนี้ให้เยอะนะครับแล้วก็ขยายบทบาทของตัวเองออกไปนะครับก็ผมคิดว่าอันนี้แหละเวทีของเราน่าจะเป็นตัวจุดประกายนะครับเพราะประเทศไทยก็ใกล้เลือกตั้งเข้าไปเต็มทีแล้วนะครับก็หวังว่าจะได้เห็นนโยบายจากพรรคการเมืองไทยนะครับในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมีเรื่องพวกนี้บ้างนะครับมีประเด็นที่มันไปไกลกว่าแค่รัฐชาติของตัวเองบ้างก็คงแลกเปลี่ยนในรอบแรกประมาณนี้ก่อนครับครับผมครับขอบคุณดร.สถิธรมากครับผมต่อไปผมขอเชิญอาจารย์ณัชภัทร อมรกุลครับผมเชิญครับค่ะสวัสดีค่ะก่อนดิฉันชื่อณัชภัทร อมรกุลค่ะเป็นนักวิชาการนะคะในสถาบันพระปกเกล้าค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตขอบคุณนะคะมูลนิธิคอนราดอาเดนาวสติปตุ้งนะคะและสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยนะคะที่ได้มีการสัมมนาในวันนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ในช่วงก่อนที่จะเข้ามาในการสัมมนาครั้งนี้นะคะก็ได้พยายามทำความเข้าใจนะคะระบบการเมืองนะคะใน EU ก็ต้องบอกว่าก็พอจะเข้าใจนะคะว่าทำไมถึงมีประเด็นในวันนี้นะคะเพราะว่า EU เนี่ยเขาเป็นองค์กรเหนือรัฐนะคะแล้วเขาก็มีสถาบันทางการเมืองต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลรัฐสภานะคะแล้วก็คือเขาจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเหนือรัฐนะคะทีนี้เหนือรัฐเนี่ยหมายความว่าอะไรนะคะเหนือรัฐเนี่ยหมายความว่ามีองค์กรนะคะที่เป็นองค์กรกลางเนี่ยนะคะแล้วก็มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะในบางเรื่องนะคะก็คือว่าแต่ละรัฐเนี่ยยินยอมที่จะสละอำนาจอธิปไตยบางส่วนนะคะไปให้กับองค์กรต่างๆนั้นนะคะใน EU แล้วทีนี้เนี่ยรัฐสภา EU นะคะที่มีสมาชิกสภาเนี่ยนะคะก็จะมาจากพรรคการเมืองนะคะแล้วก็เท่าที่ไปดูในเรื่องของอำนาจหน้าที่นะคะก็เห็นว่าน่าสนใจมากนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนนะคะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจบางอย่างแล้วก็เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงกับประชาชนนะคะซึ่งสิ่งที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจมากๆก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงกับประชาชนค่ะเพราะว่าในช่วงเวลาที่แนวคิดแบบขวาจัดนะคะแนวคิดแบบชาตินิยมเนี่ยนะคะมีอิทธิพลกับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปซึ่งได้รับผลกระทบนะคะจากเรื่องของผู้อพยพจำนวนมากเนี่ยนะคะอาจจะทำให้แนวคิดชาตินิยมเนี่ยได้รับความนิยมนะคะแล้วพรรคการเมืองนะคะที่เป็นพรรคการเมืองเหนือรัฐเนี่ยนะคะก็จะมีบทบาทในการเชื่อมโยงประชาชนนะคะกับรัฐสภายุโรปนะคะรวมทั้งมีบทบาทในการกำหนดงบประมาณของ EU ด้วยนะคะหมายถึงสมาชิกสภา EU นะคะเมื่อได้ศึกษาบทบาทหน้าที่แล้วเนี่ยนะคะตามภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาในวันนี้นะคะก็คือมาดูว่าจากมุมมองของอาเซียนเนี่ยนะคะจากมุมมองของอาเซียนเนี่ยเราจะมองในเรื่องของระบบพรรคการเมืองเหนือรัฐว่าอย่างไรนะคะคิดว่านะคะอย่างที่ท่านดร.สติธรได้บอกไว้นะคะว่าเราอาจจะยังไม่ได้มีการเลือกตั้งในระดับอาเซียนนะคะในเร็ววันนี้นะคะแต่ว่ามันอาจจะมีที่ดร.สติธรบอกว่าเป็นการจุดประกายนะคะก็น่าสนใจมากแล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่ดิฉันจะพูดในวันนี้ก็คือมันอาจจะเป็นการจุดประกายความเชื่อมโยงบางอย่างนะคะที่จะทำให้เกิดความรู้สึกพลเมืองอาเซียนก็เป็นไปได้นะคะน่าจะเป็นสิ่งที่พลเมืองที่อยู่ในยุโรปเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นพลเมืองยุโรปนะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีประเด็นที่เป็นประเด็นข้ามรัฐนะคะประเด็นข้ามรัฐเนี่ยเกิดขึ้นมากมายนะคะจริงๆแล้วในอีกเดือน2 เดือนเราก็จะพบกับประเด็นข้ามรัฐนะคะที่สำคัญก็คือเรื่องของฝุ่นค่ะเหตุการณ์การเผานะคะที่เกิดขึ้นในหลายประเทศในอาเซียนเนี่ยมันได้เกิดผลกระทบทางสุขภาพได้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะในประเทศเกือบจะทุกประเทศนะคะในอาเซียนเลยเมื่อ20 ปีที่แล้วตอนที่ดิฉันยังเป็นเด็กนักเรียนนะคะมีการเผาป่าที่บริเวณอินโดนีเซียนะคะแล้วก็ทางมาเลเซียก็จะบ่นมากนะคะมาเลเซียสิงคโปร์ก็จะบ่นแล้วก็บางครั้งเนี่ยถ้าลมมันแรงมันก็จะมาถึงทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะแต่ว่าในปัจจุบันนะคะทุกที่ในประเทศไทยก็จะบ่นค่ะเพราะว่าไม่ได้มีการเผาแค่ประเทศอินโดนีเซียเท่านั้นนะคะแต่มีการเผาทั่วอาเซียนไปหมดนะคะแม้แต่ในบางภูมิภาคของประเทศไทยก็ตามนะคะ
ประเด็นที่เป็นประเด็นข้ามชาติพวกนี้เนี่ยนะคะถ้ามีการพูดคุยกันนะคะในระดับอาเซียนเนี่ยก็จำเป็นนะคะที่จะต้องมีตัวแทนนะคะที่เป็นองค์กรบางองค์กรนะคะซึ่งเราอาจจะมองตัวอย่างของยุโรปเนี่ยแล้วก็นำมาใช้นะคะในระดับอาเซียนนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะคนที่อพยพนะคะในอาเซียนเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นหลังจากที่ได้มีการเปิดประเทศนะคะตั้งแต่ยุคปลาย1980นะคะก็คือยุคตั้งแต่ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะชาติชายชุนทวันนะคะได้เปิดพรมแดนนะคะความรุนแรงของความขัดแย้งทางอุดมการณ์ลดลงนะคะพูดง่ายๆก็คือตลาดของอาเซียนเนี่ยก็ทยอยนะคะค่อยๆกลายเป็นตลาดเดียวมานะคะจนกระทั่งกลายเป็นประชาคมอาเซียนนะคะพอเกิดการไหลเวียนนะคะของทุนก็จะเกิดการไหลเวียนของคนไปด้วยนะคะนี่ก็เป็นความก้าวหน้าของอาเซียนนะคะซึ่งเราจะเห็นdiaspora นะคะหรือว่าการอพยพอย่างไม่ย้อนกลับนะคะในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยจำนวนมากขึ้นนะคะแล้วตรงนี้เนี่ยก็เลยน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะที่ทำให้ความเป็นไปได้นะคะในการที่จะมีพรรคการเมืองระดับเหนือรัฐเนี่ยนะคะหรืออาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ in between อยู่ระหว่างตรงกลางนะคะเกิดขึ้นได้นะคะและนะคะอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นความฝันนะคะก็คือว่าเป็นการใช้วิธีหรือว่ากระบวนการแบบประชาธิปไตยนะคะจากภายนอกให้มากดดันนะคะให้มากดดันการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เป็นประชาธิปไตยในบางประเทศในอาเซียนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดอาเซียนเนี่ยเขาจะเป็นประชาธิปไตยกันเขามีพรรคการเมืองมีการแข่งขันที่เป็นธรรมนะคะประเทศในอาเซียนเนี่ยก็จะต้องคิดใหม่นะคะว่าเราอาจจะไม่สามารถหลับหูหลับตาสนับสนุนผู้นำเผด็จการทางการทหารได้แล้วแต่เรานะคะอาจจะต้องเข้าสู่กระแสน้ำนะคะที่เป็นประชาธิปไตยนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ดิฉันคิดว่าน่าจะหยิบนะคะมาใช้ได้บางส่วนนะคะส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะก็เป็นในเรื่องของอุปสรรคนะคะคือในช่วงปัจจุบันเนี่ยนะคะกระแสชาตินิยมนะคะก็ไม่ได้รุนแรงแค่ในยุโรปและสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วกระแสชาตินิยมเนี่ยก็รุนแรงไปทั่วโลกนะคะแม้แต่อาเซียนเองก็เช่นกันนะคะบางครั้งเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นเรื่องนะคะเช่นเรื่องของชุดแต่งกายประจำชาตินะคะหรือว่าอาหารนะคะหรือว่าสิ่งที่ควรจะเป็นวัฒนธรรมร่วมกันของอาเซียนนะคะก็ถูกแย่งกันนะคะแล้วก็ถูกบอกว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นของใครนะคะประการที่2นะคะก็คือในเรื่องของจริงๆแล้วที่เมื่อกี้ที่ฉันบอกว่ามีการอพยพของคนในอาเซียนนะคะแต่คนที่อพยพไปในอาเซียนเนี่ยอยู่ในสถานภาพที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะมีความอ่อนแอแล้วก็หลายๆส่วนนะคะก็อาจจะอยู่ในการอยู่อาศัยนะคะที่ต้องหลบซ่อนๆเพราะว่าผิดกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในอาเซียนเนี่ยนะคะมันจึงจะต้องเกิดควบคู่ไปนะคะกับเรื่องของการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนนะคะในอาเซียนนะคะให้ผู้อพยพเนี่ยได้รับสิทธินะคะอย่างเท่าเทียมกันค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของอุปสรรคนะคะทางด้านกฎหมายและสถาบันนะคะในปัจจุบันนะคะยังมีกฎหมายห้ามพรรคการเมืองในประเทศไทยนะคะรับเงินจากพรรคการเมืองต่างประเทศเลยค่ะรับเงินจากต่างประเทศนะคะไม่ใช่พรรคการเมืองต่างประเทศเพราะว่าเราก็ยังคงเคยมีประสบการณ์นะคะในเรื่องของการแทรกแซงทางการเมืองจากต่างประเทศนะคะดังนั้นในเรื่องของอุปสรรคทางด้านกฎหมายนะคะก็เป็นอุปสรรคที่สำคัญอีกประการหนึ่งแล้วมันก็แก้ยากนะคะไม่ใช่แก้ง่ายคือทัศนคตินะคะของคนที่ยังอยู่กับโลกของความมั่นคงในแบบเก่านะคะ
ก็ยังคิดว่าไม่ต้องการให้อิทธิพลของต่างประเทศนะคะเข้ามาในประเทศนะคะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากทีเดียวเพราะว่ากฎหมายไปผูกกับทัศนคตินะคะโดยสรุปนะคะก็คือว่ามองว่าการมีระบบพรรคการเมืองเหนือรัฐนะคะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เกิดในระยะเวลาอันสั้นในอาเซียนแต่ก็มีสเต็ปนะคะที่เราจะไปนะคะมีหลายๆส่วนที่จะสอดคล้องกับการพัฒนาของอาเซียนเราไปได้นะคะทั้งนี้ก็มีอุปสรรคบางอย่างนะคะที่อาจจะต้องค่อยๆช่วยกันปรับปรุงค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะครับผมขอบคุณอาจารย์ณัชพัฒน์มากนะครับผมเห็นคุณอองตวนยกมือนะครับนะคุณอองตวนอาจจะมีประเด็นมาอภิปรายร่วมกับเรานะครับI see Mr. Ong Tuan has risen hands and he might have any issue to discuss with us. Please, Mr. Ong Tuan. Yes, if I may, thank you very much. A few brief observations. First, I would like to thank all the speakers who came up. It's very refreshing for me to hear all these comments, and I would love more Europeans to appreciate, as you do in ASEAN, all the efforts that we are making here to build a more efficient democracy. First, I would like to say, when I came in Brussels in 1986, just after studying, I was an intern at the Commission. If somebody had told me that in 2022 we would have a common currency, we would have together put vaccines together to fight the pandemic, if somebody had told me that we were talking together about common energy policies or climate change, I would have said, you're crazy, this is not going to happen. So I think that we often don't realize where we are coming from. The second thing is, I think I would like all this requires a lot of humility and modesty. Can you hear me? Yes, we can hear you. Yeah. Because what we are doing in Europe, and I heard the comment of Supranational, and it's extremely difficult. It is extremely demanding. It requires a huge level of energy to drive a process, because, as I said before, it is not normal. I mean, like in ASEAN or most of the world, everybody is raised in a country. We in Europe do not have really a media space. The media space is divided in 27 countries. We have 24 languages, so we all reason in national terms. So achieving a certain level of sharing sovereignty and resources requires a huge lot of effort, because it's not normal. In our genes, we are normally national. And it also requires, there's a lot of fights. I mean, we are talking here, this is not it's not easy also because, as is normal, all this process of building a European democracy, a regional democracy, requires a permanent tensions between the national level of decision and the European level. And it's normal, it should be like that. And so this is not, I mean, the supranational level, as it was called often in this meeting, is not the result of a miracle, it just didn't come by chance. It's the result of a very long-term effort. And honestly, I'm talking about humility and modesty because we don't know whether this will continue or not, because it will depend on the people. And somebody mentioned at the beginning that, I mean, everybody mentions this topic of democratic deficit in Europe. And I always disagree with that. I know it's often talked about, but the reason why we have been able to build the European democracy until now is because it's been requested by the people. And without the support of the people, and nobody knows what will happen in the next years and decades, we don't know whether what we have been achieving in terms of supranational democracy in the last 60 years, nobody knows whether the people of Europe in 10 years' time, in 5 years' time, in 20 years' time will want to continue that. I hope so, and I believe it. But I'm just saying it's a struggle, and this struggle is healthy, it's democratic, and all this is the result of people
going to national elections and voting for pro-European forces, going to European elections and voting for European forces in majority. So, okay, humility and modesty, I think, are important in this process. We've achieved a lot, but we never know what's going to happen tomorrow. And again, I would like to tell the ASEAN people, you are discussing a lot in your region about the fact that, you know, should we or not interfere in the other countries' issues, and we have the same issue with the discussion: should we vote at majority or should we keep the unanimity? The example of the you know, fires, when you have an issue in a country and climate change, for example, it does impact the next country. So we are living in a world where global issues call for regional solutions, and it's up for all of us in our regions to see what is the best level of governance to address this issue. Thank you very much. All right, thank you very much, Mr. Ong Tuan นะครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับนะของคุณอองตวนมากนะครับนะมีท่านอื่นอยากจะแลกเปลี่ยนไหมครับกับคุณอองตวนหรือว่าวิทยากรทั้ง3ท่านก็ได้ครับ Any of you want to exchange or discuss or have any comments? Very welcome. Oh, okay. ครับผม Maybe Dr. Vishayan first ค่ะ โอเคครับอาจารย์วิเชียรเชิญอาจารย์วิเชียรครับผมครับก็ขอบคุณนะครับผมก็ขอแสดงความคิดเห็นสั้นๆนะครับไม่ยาวแต่ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะครับตอนนี้กรุงเทพฝนตกนะครับที่บรัสเซลส์คงจะไม่ตกนะครับรถติดอยู่เยอะเลยนะฮะผมเนี่ยมีรถไซเรนตามอยู่ข้างหลังนะครับผมไม่ได้ทำผิดกฎจราจรนะครับพอดีรถมันติดนะครับคืออย่างนี้ครับจะเล่าให้ท่านฟังว่าสิ่งที่ผมฟังวันนี้จากวิทยากรก็ดีนะครับแล้วก็จากทีมวิทยากรจากในประเทศแล้วก็ท่านสสลงบุญสวยขวัญก็ดีนะครับมันจะสะท้อนให้เห็นนะครับเหมือนกับที่เราเรียกว่า A Tale of Two City นะฮะก็คือความแตกต่างกันของภูมิภาค2ภูมิภาคคืออาเซียนกับทางEU ผมเนี่ยไปยุโรปผมไปเที่ยวบ่อยนะครับผมไปยุโรปครั้งแรกเนี่ยก็คล้ายๆกับความรู้สึกที่คุณอองตวนพูดนี่แหละนะผมไปตั้งแต่สมัยกำแพงเบอร์ลินยังไม่พังนะฮะเวลาผมไปเนี่ยผมจำได้ว่าพาสปอร์ตผมเนี่ยต้องมีวีซ่าทุกประเทศนะผมไป6ประเทศก็ต้องมีวีซ่า6ประเทศผมต้องแลกเงิน6 currency นะครับแล้วก็เงินเนี่ยเต็มกระเป๋าเลยสกุลลีสกุลมาร์กนะครับสกุลโครนสกุลฟรังสวิสฟรังฝรั่งเศสเยอะแยะไปหมดนะฮะแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยสักคนหนึ่งเหมือนที่คุณเอาตวนพูดน่ะพูดเมื่อปี1985-86นะที่ผมไปครั้งแรกว่าต่อไปเนี่ยนะจะมีเชงเก้นวีซ่าต่อไปเนี่ยจะมีในเรื่องที่เกี่ยวกับซิงเกิลเคอร์เรนซีนะผมฟังคุณอองตวนพูดนี่ผมนึกออกเลยผมไม่ทราบคุณอองตวนอายุเท่าไหร่นะครับผมจะ60แล้วเนี่ยผมนึกออกเลยว่าไอ้นั่นมันท่าทางมันจะบ้านะท่าทางจะบ้านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นอย่างรวดเร็วใน20ปีเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงของประชาคมยุโรปแต่ทีเนี้ยมันนั่งถอดวงเล็บออกทีละเปราะทีละเปราะทีละเปราะแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นประสบการณ์ก่อนที่จะจ้ำไปเรื่องของพรรคการเมืองนะครับก่อนที่จะจ้ำไปพรรคการเมืองก่อนที่จะจ้ำไปสู่พรรคการเมืองที่มีแนวคิดที่เป็น Supranational Policyผมสงสัยอยู่จุดหนึ่งคือประชาชนนะครับภาคประชาสังคมก็ดีประชาคมก็ดีในยุโรปเนี่ยผมว่ามันจะต้องมีพลังอะไรบางอย่างที่เป็นพลังในการกดดันคือพรรคการเมืองเนี่ยเขาอาจจะสำนึกด้วยตัวเขาเองเนี่ยใช่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือวอเตอร์หัวใจสำคัญเขาคือเขาตอบสนองต่อความต้องการของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตรงนี้สำคัญว่าอะไรเนี่ยที่ไปเปลี่ยนใจประชาชนในเรื่องที่มองว่า
ประเด็นร่วมกันของยุโรปมันใหญ่กว่าประเด็นของบ้านตัวเองเนี่ยไอ้นี่สำคัญทำยังไงที่จะมองเพื่อนบ้านสำคัญเท่ากับน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกบ้านของเรานะผมพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะแต่ภาษาที่เป็นวิชาการก็คือทำยังไงจึงจะคิดออกนอกตัวเองแล้วสิ่งที่อยู่นอกตัวเองสำคัญกว่าสิ่งที่เราจะเอางบประมาณมาพัฒนาบ้านเราเองไอ้ตรงเนี้ยผมว่าจิตสำนึกตรงเนี้ยมันน่าสนใจว่ามันเกิดจากพรรคการเมืองปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนหรือประชาชนปลุกจิตสำนึกนี้ให้พรรคการเมืองกระบวนการนี้น่าสนใจมากนะผมเองเนี่ยผมก็ฝากท่านสสรงบุญสวยขวัญซึ่งอาจจะเป็นรัฐมนตรีเร็วๆนี้นะเพราะเป็นเพื่อนผมได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยผมก็ดีใจมากให้ท่านเนี่ยไปบอกนะครับ General ประวิตร General ประยุทธ์ด้วยนะครับว่าไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้ยุโรปเขามีพัฒนาการมาไอ้ประเทศไทยเนี่ยมันอีกงานแต่ว่าช่วยเรียนรู้เขาหน่อยนะครับแล้วก็ดูซิว่ามันเกิดจากตรงไหนทีนี้สำคัญตรงที่ว่ามันสำคัญตรงนี้ครับสำคัญตรงที่ว่าถ้าประชาชนเนี่ยไปกระตุ้นนักการเมืองเนี่ยอันนี้น่าแปลกใจไอ้ประชาชนคนไหนนั่นไปกระตุ้นนักการเมืองแต่ถ้าเกิดบอกว่านักการเมืองไปกระตุ้นประชาชนมันก็น่าสนใจไอ้พรรคการเมืองไหนนักการเมืองไหนเนี่ยมันถึงไปคิดอย่างนั้นได้ในการกระตุ้นนะอันเนี้ยผมเองเนี่ยยินดีมากเลยที่ท่านดร.สติธรสถาบันนวัตกรรมจัดเรื่องนี้สนุกมากเลยแต่เพียงแต่ว่าอยากจะมาเห็นไทม์ไลน์ตรงนี้พอสมควรนะครับแต่สิ่งที่วิทยากรจากต่างประเทศชี้เนี่ยสนุกเรื่องการต่อสู้กันว่าพรรคการเมืองมันมีหลายขั้วหลายแบบพรรคการเมืองหาเสียงกันยังไงนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศก็มีความแตกต่างกันในยุโรปแล้วไปนั่งในสภายุโรปแล้วนะภาษาก็ต่างกันความต้องการก็ต่างกันแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยทำไมเขาถึงมี common issue บางอย่างออกมาได้นะครับผมฟังดร.ณัชชาภัทรพูดเนี่ยที่บอกว่าสภายุโรปเนี่ยจริงอยู่เขาอาจจะเป็นเสือกระดาษในบางเรื่องแต่บางอย่างเขาเป็นเสือที่มีเขี้ยวเล็บเพราะว่ารัฐชาติแต่ละรัฐชาติในยุโรปเขามอบสิ่งที่เรียกว่าอำนาจอธิปไตยบางอย่างให้กับองค์กรเหนือรัฐคือสภายุโรปอันนี้น่าสนใจนะเราจะมีไหมในอาเซียนของเราที่เป็นประเด็นบางอย่างที่แบบแหมพอพูดแล้วทุกคนบอกว่าเรื่องเนี้ยเห็นตรงกันนะครับมันต้องมีสักเรื่องหรือเปล่าเนี่ยเสร็จแล้วก็ทำความตกลงอย่างที่ดร.สติธรพูดว่าอาจจะเป็นทวิภาคีบ้างหรือเป็นพหุภาคีเล็กๆทำเรื่องเล็กๆก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดจะไปใฝ่ฝันเหมือนกับเป็นสภา EU เลยเนี่ยโอ้โหผมคิดว่าผมตายไปแล้วเกิดใหม่ก็อาจจะยังไม่มีแล้วมั้งเนี่ยเพียงแต่ว่าบางอย่างมันอาจจะต้องมีนะอย่างเช่นเรื่องอะไรเรื่องขับรถเนี่ยนะขับรถในอาเซียนเนี่ยใบขับขี่ร่วมกันได้ไหมเรื่องจากขับรถนะจากนั้นมาจะเป็นเรื่องมาตรฐานอาหารบางอย่างหรือว่าเป็นเรื่องบางอย่างซึ่งอาจจะมีแล้วนะผมอาจจะเชยผมอาจจะไม่รู้ก็ได้เรื่องเหล่านี้สะสมไปเรื่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเก็บเล็กผสมน้อยนะครับท่านรัฐมนตรีลงซึ่งอาจจะฟังอยู่ก็ช่วยเก็บประเด็นไปด้วยนะเพราะว่าท่านก็นะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนคนเดียวในห้องนี้อีกคนหนึ่งท่านอาจจะยังไม่ได้มานะครับท่านเนี่ยต้องขอนะครับอีเมลแอดเดรสขอที่อยู่ของวิทยากรที่ท่านสติธรเนี่ยจัดมาแล้วก็นะเชิญสมาชิกสภาผู้แทนมาฟังเยอะๆหน่อยนะท่านนะมันจะได้เกิดการผลักดันอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ผมก็ฝากไว้นะครับว่าผมก็แลกเปลี่ยนว่าผมอยากจะรู้ว่าภาคประชาสังคมเนี่ยมันผลักดันให้พรรคการเมืองตระหนักรู้หรือพรรคการเมืองนะครับตระหนักถึงความสำคัญแล้วก็ผลักดันให้ประชาชนตระหนักรู้หรือมันเป็นเกิดพร้อมกันโดยอัตโนมัติอันนี้อยากจะรู้นะครับอันนี้ผมพูดมากเกินไปนะครับเพราะว่าเวลาผมมีจำกัดนะครับขอบคุณมากครับแล้วขออภัยด้วยนะครับขับรถไปทำไปจริงๆผิดกฎจราจรนะครับแต่ก็มองซ้ายมองขวาไม่เห็นตำรวจก็เลยทำนะครับขอบคุณมากครับดีมากเลยดร.วิเชียรขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์วิเชียรมากเลยครับผมเชิญอีกท่านหนึ่งเลยครับ Actually, my point is quite similar to Dr. Vishian. So I would like to ask whether a political party in the European Union or even in national level, are there any kind of mechanism that they facilitate the voice of the people and transfer their voice
to the European level, because what Dr. Vishian said, we are very curious whether which is come first, the impulse of the citizen or the impulse of the political party that decided, okay, we need the EU integration. So in this point, we still, Dr. Vishian as well, we still don't know whether this is come like simultaneously together from the people and also from the political party or not, or which one first. Okay, we don't know, but we would like to ask, or maybe the European speaker can give us an example of how political parties there in the European Union facilitate or have any kind of initiative that support the voice of the people and transfer this voice to the European Parliament, or how that encourage EU citizens to understand the or kind of believe in sense of belonging of being a European and European members. So thank you so much. ครับ Mr. Daniel. Well, yeah, that's an important and interesting question, I think, to ask what was first. Was there the institutions driving themselves forward, or was there an impulse? I think one of the main issues we need to understand is that the basic narrative of the European Union, and that's perpetuated for now almost no more than 70 years now, is the experiences with the Second World War, when Europe was in ruins, and the EU, formerly the EG, was more or less a project to prevent the former enemies in the war from gaining the strength to restart the war. So, for example, the first predecessor of the current EU was built with the intention that France and Germany share the coal regions in between them and have them under a common government. So none of these former enemies in the World War would be able to wage war against one another again. And this was one of the founding principles for the EU. And I think it's important first to note that the institutions themselves had an interest in establishing themselves and developing themselves. And this you can see up until today. It's still a struggle between the European level and the national level, who has which competences, and it's always said, or it's said that the European level just takes their competences and takes them away from the national level, and vice versa. So it's still a struggle, and it's, on the one hand, it's the institutions themselves, the Parliament, the Council, which want more integration, and on the other hand, there's of course a strong impulse from the European citizens. But this is, of course, the European Union is clearly divided in many different ways, and there are many pro-Europeans, there are anti-Europeans. Many are just not very interested in politics whatsoever. So there is, of course, an impulse for Europe. There's a current movement that's even called Impulse, which is really pro-European and trying to further the European integration. But there are also, there's an authoritarian right-wing populist backlash on the other hand. And this development, I think, is more or less a steady and, like Mr. Ripple said, slow, gradually humble development
led by the institutions, but also not against the people. The people of the European Union are maybe not proactive in the European system, because the European political system has its deficits, and one of them is that there is little opportunity besides the European elections to really participate. But the European parties and the politicians at the European level are just able to develop their policies even further and further the integration of the European Union, because there is support from the people in the EU. This is what I would say, but it's a really, really complicated and interesting question to ask what was first. Thanks. Yeah, I would like to add 2 remarks because you specifically ask for how can citizens be heard from the members of parliament. And of course, it is supposed that members of parliament, of the European Parliament, are responsive. They are elected by the people, so to be re-elected, they have to listen to their voters. And so in the representative system that is inbuilt, so to speak. And in addition, a so-called European Citizens Initiative was introduced like 10 years ago. So that if you come over certain thresholds in certain European countries, you have the possibility as a citizen to support certain initiatives on certain policies. So if you look for European citizen initiatives, you will find some of them. So that's kind of a mechanism to ensure that in addition to the representative process that you still have the opportunity that citizens can utter their policy preferences and to address the parliament then. Thank you. All right, thank you very much, Mr. Daniel and Dr. Francisca. Any more would like to add or comments or have any discussions or questions are very welcome. ท่านใดมีคำถามหรือว่าอยากอภิปรายเพิ่มเติมอีกไหมครับครับนะครับถ้าไม่มีนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับขอบพระคุณนะครับวิทยากรทุกท่านนะครับรวมไปถึงดร.เซลิน อาเกตแคโรลนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับประจำคอนราด อเดนาวประเทศไทยนะครับคุณอองตวนนะครับแล้วก็คุณแดเนียลนะครับแล้วก็คุณฟรานซิสกานะครับรวมไปถึงอาจารย์รงค์นะครับดร.สติธรอาจารย์ณัชชาพัฒน์นะครับทุกท่านที่มาร่วมอภิปรายแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะครับผมนะครับด้วยการเป็นตัวแทนของทั้งสถาบันพระปกเกล้าแล้วก็ผู้จัดร่วมทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น iDS หรือว่า KAS นะครับในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมนะครับรับฟังการบรรยายของพวกเราในวันนี้นะครับแล้วเราหวังว่าก็จะได้รับความกรุณาจากทุกท่านอีกนะครับในครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าทุกท่านสนใจนะครับก็ลำดับสุดท้ายนะครับผมขออนุญาตทุกท่านที่เข้าร่วมนะครับตอบแบบสอบถามแบบประเมินนะครับการจัดการสัมมนาในวันนี้ด้วยนะครับทางเราได้ทำเป็น QR code นะครับเพื่อความสะดวกของทุกท่านนะครับสามารถสแกน QR code ตรงนี้แล้วก็เข้าไปทำแบบสอบถามได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าต้องการลิงก์นะครับลิงก์แล้วกดลิงก์เข้าไปทำเลยเนี่ยก็สามารถที่จะหาลิงก์ได้ในช่องแชทนะครับเดี๋ยวทีมงานจะใส่ลิงก์เข้าไปในช่องแชทใน Zoom ตรงนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอบพระคุณวิทยากรทุกท่านขอบพระคุณผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับแล้วก็หวังว่าจะพบกับทุกท่านในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ Thank you all speakers including Dr. Celine Aguet-Carol, Mr. Daniel, Dr. Francisca, Mr. Ong Tuan, Dr. Rong, Dr. Satithorn, and Ajahn Natchapat. Thank you very much for participating and discussing today. And I hope I'll see you again in the next time. Thank you very much. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Thank you to all for your contributions. ครับ